Sea, ʻi he fīnau ʻa e fakaafe pea mo e fakamāfana, ka ongona he fefine. Ko e faingamālie ko eni, kapau muʻa ʻoku ʻi ai ha taha ʻi he loto fale fāmili, pea pehē ki he ngaahi maheni, ʻoku ne fie lava mai ki muʻa ni, ʻo fai haʻane manatu melie ki he tamaioʻeiki ko eni, ʻoku ou tui ko hono taimi eni. ʻO hili e fanga kiʻi manatu melie, pea toki fakakakato leva ʻa e tau fakafāmili ʻo Tonga. Mālō. Fakatapu atu ki he Lopini, kae ʻumaʻā e fale ʻo Tuʻivakanō. Tapu atu ki he fahu ʻo Meʻa. Tapu atu ki he faifekau sea, kae ʻumaʻā e kau faifekau. ʻOku ou kole pē muʻa ke u fakamalumalu atu he ngaahi tau fakatapu kotoa pē kuo kamata ʻaki ʻa e feohiʻanga ni. Kae tuku pē muʻa moʻoku e faingamālie ko eni ke u fakamonū e koloa kuo ʻomi moʻoku, koeʻuhi ke fai ai ʻa e fakafāmili ʻo e fefine. Pea talangata ai ʻiate kita fai ki tuʻa. Kae tuku pē muʻa ke fai pē muʻa ke talangofua pē ki he fekau kuo ʻomi moʻoku ʻe he faifekau sea. Pea kamata pē ke fai ha kiʻi teuteu ko eni he ʻaho ni. Pea fakahoko mai ʻe Tēvita, kuo fakahoko mai meia Sālote, ʻoku ʻi ai ʻa e veesi manako ʻa e tangata, Molitoni Fīnau. Pea ʻoku ou talaange ngana ia ko e sētuata ke ʻomi haʻane veesi manako ke fai ai haʻatau failotu he pō ni. Pea ko e veesi manako ʻa Molitoni Fīnau, ʻoku hā ia ʻia 2 Kolinitō, veesi 12, pea ko e 9 ʻo e veesi. 2 Kolinitō, vahe 12, veesi 9. ʻOku pehē e fakalea ʻe he ʻaposetolo ʻa e folofola. Pea kuo ne folofola mai, ʻoku fuʻu lahi ʻeku kelesi ki hoʻo meʻa. He ʻoku toki hā hono ivi kotoa he tuʻu ʻi he vaivai. Pea ka ko ia, pea tā te u fili muʻa ke fai ʻeku pole vaivai ni, koeʻuhi ke hifo mai ʻa e ivi ʻo Kalaisi ʻo fokotuʻu hono tāpanekale ʻiate au. Ko hono fakalea ko ia he paati taulua, ʻoku pehē ni hono fakalea. Ka ko eni pē ʻene tali, ʻoku feʻunga pē ʻeku ʻofa mo koe. He ko e toki hāʻanga kakato ʻeku kaukaua, ka ko hoʻo foʻi. Pea ʻi heʻene pehē leva, ʻe toe ʻāsili ai pē ʻeku polepole ʻaki ʻeku vaipalo. He ʻilo ʻe kei ʻomi ai pē ʻe Kalaisi hono ivi. Ko e hā e kiʻi fakakaukau te u toʻo he pō ko eni? ʻOku ou tui ʻe hoa mālie pē ia pea mo e piokalafi kuo tau ongona he pō ni. Vaivai koe, ka ke mālohi. Kiʻi fakakaukau ia ʻoku ou fakaʻamu pē ke fai mei ai ʻa e vahevahe, koeʻuhi ko e failotu fakafāmili ʻo e pō ni. Tau ō mai fakataha kāinga ʻo e ʻEiki he ʻaho ni ke fai ʻa e fakaʻapaʻapa fakaʻosi. Kāinga kuo fakalau ngaahi maheni, fai hono fakalau ʻe he faifekau sea. Fāmili tokolahi. Pea Pea ʻikai ke tau toe lava, heʻikai ke tau toe nofo ai, ʻoku ou tui kuo kakato hono ʻomi ʻe he faifekau sea. Ka ko e tamai, ko e tokoua, ko e tuongaʻane, ko e husepāniti, ko e kui ki he ongo mokopuna ʻe toko ua. ʻIkai ko ia pē, ka ko e tangata, ko e sētuata mālōlō. Fakamālō faifekau sea. Fāmili hono ʻomi e faingamālie ko eni moʻoku. Ka talamai maʻu pē ʻe Tēvita, taimi ʻoku ou ketuketu ai, ʻoku matatau tofu pē mo e motuʻa ko e ketuketu. Ka talamai maʻu pē ke vakai ange Mātiu mo e Maʻake. Ko e feʻiloaki fakaʻosi pea mo e tangata mahalo pē ki ʻAokosi, Siulai ʻAokosi taʻu kuo ʻosi, Nukunuku. Talamai tangata ʻe ʻalu ki ʻAmelika. Ko e tamaioʻeiki fakatōkilalo. Tamaioʻeiki ʻulungaanga fakalongolongo. Ka ko e foʻi kupu ia naʻe tōtō atu. Tamaioʻeiki fakapangopango, ʻoku ou tui ʻoku ʻilo pē faifekau. Mohu hono talēniti ʻo hangē ko ʻetau ongona ko ia he pō ni. Ko e faihiva lahi eni ʻo e siasi, ʻene kei talavou siʻi pē. Nofo atu pē mei he ako pea hoko Molitoni ko e faihiva lahi ʻo e siasi ʻi loto kolo. ʻEva atu ki ʻAmelika he 80 tupu lahi, kuo hoko mai ʻa Molitoni ko e sētuata lahi ʻi honau siasi ʻi Portland. ʻIkai ha lau ha taha ki hono talēniti sipoti ʻo hangē ko ia ʻoku tau ongona. Ko e tangata ʻo e ʻaho lahi, ka mo e tau lahi. Talaange ki fānau ʻi he ʻaho ni, tau 1979. Ko e tama kapiteni ko ē ʻa ʻIngilani, ko ia ʻoku chairman ʻi he poate ʻakapulu ʻa māmani he taimi ni, Bill Beaumont. Ko e chairperson ia ʻo e rugby, kautaha fakavahaʻapuleʻanga ʻakapulu ʻi māmani, ko ʻene kapiteni ange 1979 ki Tonga, ʻi he timi ko ia ʻa ʻIngilani. Ko e ngaahi ko e talanoa naʻe fai he faifekau, ko e tataʻo pē ʻe taha ʻa Tonga ʻi he 1979 naʻe fai ʻe Molitoni. Mahalo ko e kaina ʻe 19 ki he 9, ʻa e vāofi ʻaupito ʻaupito e kai. Ka ʻoku ou talaange ki he fānau he ʻaho ni, ko e tangata ʻo e ʻaho lahi. Tangata naʻe fakalongolongo pē, ka ko e tangata ʻo e ʻaho lahi. Naʻa ne ngāueʻaki hono talēniti tauhi kakai, ke ne hanga ʻo pukepuke ʻaki ʻa e toʻutupu, ke nau fai ha ngāue ʻaonga, ngāueʻaki hono ngaahi talēniti. Tau 1976, fakatou nofo atu pea mo Molitoni pea mei he ako ʻo kamata ʻakapulu ʻi Nukunuku. Pea ne ʻosi he taʻu ʻe taha ia ʻa e houʻeiki Tuʻivakanō. Pea mau hopo atu mautolu ko e foʻi toʻu tamaiki foʻou. Pea kamata atu pē ʻeke ʻe Lupeti, ʻoku ʻi ai hamou sū ʻakapulu? ʻIkai ha taha ʻoku ʻi ai hano sū ʻakapulu. Talamai leva ʻe Lupeti, mou teuteu ke tau ō ʻo ngāue vaka. Molitoni tokotaha pē naʻe ʻi ai hano sū. Pea u pehē ange ki ai, te ke ʻalu, sai koe ke te ke ngāue vaka, talamai ʻikai. Tau ō pē. Tau ō pē ke ngāueʻi atu ha sū ha taha. Ko e ngāue vaka naʻe tola ʻe 5 ki he pō kakato. Pea toki fakalahi ʻaki mai pē te kiʻi kapasita ko e foʻi mā. Pea fie ʻalu pē tangata, koeʻuhi pē ke maʻu e sēniti ko ia ke fai ʻaki ha fakasū ʻaki ha taha kehe. Pea ʻikai ko ia pē, he taimi naʻe fai ai e ngaahi ngāue, koeʻuhi ke fai ʻa e ngaahi feinga sū, ko e ʻuluaki taʻu ia naʻa ma hū ai ʻo fakatou ngāue pē he puleʻanga. Naʻe fai e poaki koeʻuhi naʻe konga fakatauhi kakai ʻo e ongo siʻi ko Molitoni. Ne fai ai ʻa e tauhi e vahaʻa. Ngatae pea mo e fānau ʻakapulu, koeʻuhi ke lava ʻa e fatongia ko eni. Ko e natula eni ʻo Feo, kātaki. Ko hono hingoa fakatenetene ʻoku naʻe ngāueʻaki ko Feo. Pea ko e konga ʻo ʻene moʻui eni. Ko e tamaioʻeiki naʻe fakavaivai ʻaupito ʻaupito. Pea ngāueʻaki ʻa hono talēniti. Pea ʻoku ou tui, ko e veesi kuo ne fili mai, ko ʻene veesi ke fai ʻaki haʻatau failotu fāmili ʻo e pō ni. ʻOku hoa tatau pē ia ka mo e ʻulungaanga ʻo e tamaioʻeiki ko eni. 2 Kolinitō, vahe 12, pea mo e veesi 9. Pea kuo ne folofola mai, ʻoku fuʻu lahi ʻeku kelesi ki hoʻo meʻa. He ʻoku toki hā hono ivi kotoa ʻe tuʻu ʻi heʻete vaivai. Pea ka ko ia, pea tā te u fili muʻa pē ke fai ʻeku pole vaivai ni. Koeʻuhi ke hifo mai ʻa e ivi ʻo Kalaisi ʻo fokotuʻu ʻi hono tāpanekale ʻiate au. Kuo mālohi mai ʻa e ngāue ʻa e kau ʻaposetolo loi ʻi Kolinitō he taimi ni. Nau meʻangāueʻaki ʻa e fakahekeheke. Pea naʻe ʻi ai ʻa e niʻihi ʻiate kinautolu ka naʻe takanima mālohi. Pea naʻe faingofua kia kinautolu ke nau hanga ʻo feʻi e siasi. Ka ko e taukave ʻa Paula, ʻa e ʻaposetolo, ʻoku mau mālohi tatau pē pea mo e kau fakahekeheke na, pea mo mālualoi na. Ka ko ʻeku misiona ko ia ʻaʻaku, ʻoku mei he vaivai, he ko e vaipalo pē au. Ngāueʻaki ʻe Paula ki ai ʻa e foʻi lea ko ia ko e vaipalo. Ko ia pē ʻoku hiki ko ia ʻe he paaki taulua, ʻa e vaivai fuʻu, vaivai ange fau. ʻIate ia pē ʻa Paula, ko ia ʻoku ne ngāueʻaki ʻa e foʻi lea ko e vaipalo. Pea talaange ʻe he ʻaposetolo, ʻoku fuʻu lahi ʻānoa pē ʻa hoʻo kelesi ʻi hoʻo meʻa. ʻA ia ʻoku fakalea ko ia he paaki taulua, ʻoku lahi ʻānoa pē ʻa ʻene ʻofa ʻiate koe. Ko e pole eni kuo ʻomi maʻa kitautolu ʻe he tamaioʻeiki ko eni pea mo hono ʻulungaanga, Sālote pea mo e fānau, houʻeiki kae ʻumaʻā e fahu ʻoku meʻa he pō ko eni. Ko e meʻa totonu ke tau ʻilo, pea nofo mo kitautolu he fonongaʻanga ʻo taimi ʻoku tau vaivai ai. Ko e taimi ʻoku tau vaivai ai, ʻoku ʻikai ko e vaivai motuʻa, weakness. Taimi ʻoku tau vaivai hifo ai, ka ʻi ai ha taimi ʻoku tau fehangahangai ai mo e vaivai ʻo e moʻui, manatuʻi eni, ko e ʻOtua ʻoku ʻaʻau ia mo au. Kapau ʻe ʻi ai ha taimi kuo ke vaivai ai, ka ʻi ai ha taimi kuo ke aʻu ki he tuʻunga ko ia, ko e ʻOtua ʻoku ʻaʻau ia. God is for you and God is for me. Neongo ko e angahala pē kitautolu ʻo fehangahangai ia pea mo e ʻOtua, ka ʻia Kalaisi Sīsū, kuo ne fakamolemoleʻi kitaua, pea kuo ne ohi kitaua ko ʻene fānau. Ko eni ʻa e meʻa naʻe loto lahi ai ʻa e ʻaposetolo. Kapau leva kāinga ko e ʻOtua ʻoku ʻataua ia, ko hai ʻe fepaki pea mo kitaua? Taimi naʻe hoko ai e faingataʻa kiate ia he kamataʻanga, 80 naʻa ku kiʻi folau atu ai ki ʻAmelika. Mahalo ko e ʻuluaki fakaʻilonga ia ʻoku faingataʻaʻia fakaesino e tamaioʻeiki ko eni. Naʻe leleakiʻi pē tamaioʻeiki ko eni ki falemahaki. Fai ai hono sivi, teʻeki ai ke ʻalu ia ki he loki ko ia ke fai ai ʻa hono faitoʻo. Naʻe ngāue pē e kau toketā he hallway. ʻEnau ʻilo e tuʻunga motuʻa ko ia, e tuʻunga fakaesino ko ia e tamaioʻeiki. Naʻe fai pē ʻi he vave taha. Teʻeki ke aʻu ia ki he theatre, kae lele fai pē ngāue ʻi he hallway pē pea nau fononga atu ai. Ko e fakaʻilonga ʻo ha kakai neongo ʻa e fehangahangai ʻa e moʻui. Neongo ʻa e fehangahangai ʻa e moʻui, ka ko e ʻOtua ʻoku ʻiate kitautolu. ʻOku ou tui ko eni ʻa e tāpuaki lahi ʻo e efiafi ko eni. Pea mo e pole ʻoku ne ʻomi maʻa kitautolu. Kapau leva kāinga ko e ʻOtua ʻoku ʻataua ia, ko hai ia te ne toe fakafepakiʻi? ʻIo, ʻa e ʻOtua, tala ʻe Loma vahe 8 veesi 31. Naʻe ʻikai ke ne mamaeʻi ʻa hono ʻAlo. ʻA e ʻAlo pē ko ia ʻe taha. Naʻe ʻikai ke ne mamaeʻi. Kae ʻalu ki he kolosi, naʻe ʻi ai pē pea mo e Tamai. Ka naʻa ne foaki koeʻuhi pē ko koe pea mo au. Koeʻuhi pē ko kitaua. Kāinga, naʻe ʻi ai pē ʻa e Tamai, ka koeʻuhi pē ke ta ʻinasi pea mo kitaua ʻi he ʻofa ko ia ʻoku tala ʻe he ʻaposetolo. Talaange ʻe Paula, toe ʻāsili ai ʻeku polepoleʻaki ʻeku vaipalo. Ko e kau Kalisitiane kotoa pē ʻoku kau ai kitaua ʻi he pō ni, fāmili, kae ʻumaʻā e ngaahi kaungāmeʻa. ʻOku ʻikai ai ha taimi ia ʻe hola ai mei heʻete vaivai. ʻIkai ai ha taimi ia ʻe mavahe ai ʻa e ʻEiki meia kitaua ʻo kapau ʻoku tau vaivai. Ko e taimi ʻoku tau tali ai ʻetau vaivai, ko ia e taimi ʻoku fakahā ai ʻe he ʻOtua ʻa hono ivi ʻiate kitaua. Ko e kaveinga ngāue ʻoku tui naʻe ngāue ai e tamaioʻeiki ko eni, Molitoni Fīnau. Ko e taimi ʻoku tau vaivai ai, pea toki hā ai ʻa e mālohi ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ko ʻetau struggle ʻoku ne ʻomi ho ivi, ʻikai. Pea ʻoku ʻikai ko ia ia ke toe lahi ange ai ho ivi, ʻikai. Ka ko ʻetau vaivai, ʻoku hanga ʻe he ʻEiki, he ʻOtua ʻo fakaava ai ʻa e matapā ki hono ivi. Ivi ʻo e ʻOtua. ʻA e ivi ko ia naʻe ne hanga ai ʻo folofola pē pea nonga ʻa e tahi pea mo e afā. Ko e ivi ai pē ia naʻa ne hanga ʻo fokotuʻu e mate. Ko ia ai pē naʻa ne hanga ʻo fakaʻeveʻeva ʻaki ʻa e pipiki. Pea ne fakaʻā ai ʻa e kui pea mo e heke. Fēfē ʻa e fefine Senitaile naʻe ʻalu atu pea mo ʻene tama kia Sīsū? Pea talaange ʻe Sīsū, naʻe ʻanefeʻia ia. Naʻe ʻanefeʻia ia ke kai ʻa e fanga kulī mei he tēpile. ʻAmanaki ʻa e tokolahi, ko e ngalu tuku ʻa e fefine ʻe toʻo ʻene tama pea na ʻalu. Toe taha hifo ki lalo ʻa e fefine ia. Naʻa mo e momo pē ʻe moʻui ai pē ʻa e tama. Ko e laumālie ʻo e fakavaivai. Ko e laumālie ʻo e kakai ʻoku nau ʻilo ko e taimi ko ia ʻoku nau vaivai ai, ʻoku toki hā kakato ai ʻa e ivi pea mo e laumālie ʻo e ʻOtua. Talanoa ko ia 2 Samiuela, vahe ʻuluaki, hili ʻa e pekia ʻa Saula pea mo Sonatane, ʻOsi nai ha ʻaho ʻe ua naʻe ʻiloange pea haʻu ha tangata pē mei he ʻapitanga tau ʻa Saula. Kelekelea mai ʻa hono ʻulu, tō mapeʻe mai kia Tēvita. Pea hanga ʻe Tēvita, ko e hā koe? Talaange ʻe he tangata, ko ʻeku hola mai ʻaku mei he ʻapitanga tau ʻa ʻIsileli. Talaange ʻe Tēvita, fakamatala mai ange. Kuo u hola. Hola e kakai, tō honau tokolahi, kau ai ʻa Saula mo Sionatane. Talaange ʻe Tēvita, naʻa ke ʻilo fēfē kuo pekia ʻa Saula mo Sionatane? Naʻa ku ʻalu pē ki Kilipoa, pea u vakai atu kuo kafo ʻa Saula, pea ne kole mai e tangata, ko e haʻu mei fē? Talaange ʻe he tangata, ko e ʻAmeleki au. Pea kole mai ʻe Saula, toʻo mai e tao, pea ke hanga ʻo veloʻi ʻaki au ke u mate. ʻOku ou ninimo pē, neongo ʻoku ou kei kakato. Talaange ʻe Tēvita, pea hā? Pea u hanga ai ʻo tāmateʻi ʻa Saula. Pea u toʻo mai ʻa e kalauni, pea u toʻo mai ai pea mo hono vesa. Pea ko eni ʻoku ou haʻu pea mo ia. Tuai ke mo tuʻu ʻa e tuʻi ʻo ne fakalea ʻe Samiuela. Ne hanga ʻo hae hono kofu. Ko hai koe? Tala mai ange pe ko hai koe. Talaange ʻe he tangata, ko e foha au ʻo ʻAmeleki. Vakai, pea vakai ange hoʻo taʻemaluʻia, ke ke ala ki he pani ʻa Sihova. Ui ʻe Tēvita ʻene kau toʻa, pea nau tokua naʻa nau taaʻi e tangata ʻo mālōlō. Pea tengihia ʻe Tēvita ʻa Saula mo Sionatane, ʻaki ʻa ʻene tangilaulau, ʻE ʻIsileli, kuo tāmateʻi ho teunga ʻi he ngaahi potu māʻolunga. ʻOi, ʻa e tō ʻa e faʻahinga kaukaua. Ko e pō ia ko eni, fāmili. Ko e pō ia ko eni, Lopini. ʻOku tō e tangata kaukaua. Naʻe kaukaua ʻi he tui. He naʻa ne pukepuke pē ʻa ʻene tui ʻo aʻu ki he mōmeniti naʻe fai ai hono ui. Kaukaua ʻi he tauhi fāmili. Kaukaua ʻi he fonua. Kaukaua ʻi he moʻui fakatōkilalo. Naʻe fai kotoa eni ʻe Molitoni Fīnau ke fakahā ʻa e ngāue pea mo e langilangi ʻo e ʻOtua ʻiate ia. Talanoa ki ai ʻa e ʻaposetolo ko Paula ʻi he ʻuluaki Tesalonaika, ko e kaukaua ʻi he tui, ko e tui ke ngāueʻi. ʻOku tala ʻe Sēmisi ko e tui ʻataʻatā pē ʻoku tatau ia pea mo e mate. Ka kuo pau ke ō ʻo ua fakataha pē ʻa e tui pea mo e ngāue. Ko e pole ia ʻa Molitoni Fīnau. Kaukaua ʻi he fāmili pea mo e fonua. Koeʻuhi ko ia ʻiate ia ʻīmisi ʻOtua ka ko e ʻofa. Ko e fāmili pea mo e fonua, ko e nofo ʻa kāinga. Pea ko e uho ʻo e kāinga, ko e ʻofa. Pea ko e fakaʻosi ʻoku tutui pē, tuiaki pē ʻa ʻene ʻamanaki. Tuiaki pē pea mo e fakatuʻamelie. ʻO hangē ko ia ko e folofola, te u ʻalu ʻo teuteu ha ʻapi moʻo kimoutolu. Pea te u toe foki mai ke maʻu ʻa kimoutolu. Ko e tuiaki eni ʻa e ʻamanaki ʻoku ne poleʻi mai ʻa kitautolu ʻe Molitoni he pō ko eni. ʻOua naʻa siva ʻa ʻetau ʻamanaki. Ngāue pē he tui. He ko e uho ia ʻo e meʻa ko ē te tau fai ʻaki e fakahōifua ʻo e ʻOtua. Kuo pau ke ʻiate kitautolu e tui. Ko e uho ʻo e kāinga, nofo ʻa kāinga ko e ʻofa. Ko ia ʻoku poleʻi ai kitautolu ʻe Molitoni Fīnau. Pea fakaʻosi ʻaki ʻa ʻene poleʻi kitautolu. ko e ʻamanaki ē pea mo e fakatuʻamelie. Ko ia ʻoku ta tauhi ai ʻa e tokāteline ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ʻoku ta ʻilo ʻoku ʻi ai hono pale ʻa Malani. ʻE ʻIsileli ē, kuo tāmateʻi ho teunga ʻi he ngaahi potu māʻolunga. ʻOi he tō e faʻahinga kaukaua. ʻOku ou tui ko hotau pole ia ʻo e pō ko eni. Pea mo e fai ʻa e ʻamanaki lelei, pea mo e fakatuʻamelie. Pea mo e ʻofa ʻoku tau fakatuʻamelieʻaki ki he fononga ʻoku fai he tamaioʻeiki ko eni. Tamaioʻeiki loto tō. Tamaioʻeiki angavaivai. Tamaioʻeiki ʻoku ne poleʻi ʻaki pē kitautolu, pea mo ʻene kaveinga. Houʻeiki kae ʻumaʻā e fahu. Faifekau sea kae ʻumaʻā e faifekau, pea mo kitautolu kotoa pē he pō ko eni. ʻOku tau tauhi ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi ko e taimi ʻoku tau vaivai ai, ko e taimi ia ʻoku ʻomi ai he ʻOtua hotau mālohi ke fakahā ʻaki hono ivi pea mo hono lāngilangi. Moulitoni, mau ʻofa atu, muʻomuʻa atu ki he ʻapi kuo teuteu he ʻOtua pea maʻa kitautolu. ʻI he nonga ʻa e ʻOtua Māfimafi. ʻĒmeni. Ko e himi ʻe fakaʻosi ʻaki ʻetau ngāue he pō ko eni, ko hono 365 ʻo e himi. 365 ʻo e himi, mou kātaki ko e meʻa pē ʻi lalo. Sorry, kātaki. Ko e 591. 591 ʻo e himi. Ko hai ha taha ʻe piki maʻu pē, Sīsū pē, Sīsū pē. Siʻa kāinga ʻikai ngaue, Sīsū pē, Sīsū pē. Sīsū pē te ne fai ke ʻosi. Siʻi toki ʻofa taʻemotuʻa. Te ne tuʻu maʻu ʻi he ʻaho kovi. Sīsū pē, Sīsū pē. Teʻeki ke tau hiva he veesi fakaʻosi, ʻoku ou kole atu muʻa ka hili ʻa e veesi fakaʻosi, ka tau tali lotu. Tuku muʻa ke tau hapai e ngaahi fatongia kotoa pē ki he teu e fakahekeheka ʻo Moulitoni Fīnau, ke toka mai ai hono finangalo, ke fai kaukaua ʻa e ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku teuaki ki ai. Te u maʻu ha tui ke takaua, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻEiki kae anga fakatuʻa, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻOku ne kau ʻete ʻapisia, haʻu ʻete vaivai ʻo pukepuke. Toki kaumeʻa fafale ia, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻIo. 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 Mālō, mālō. ʻIo. ʻIo. Mālō. ʻIo. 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 Moʻoni ia. ʻIo. Mālō. ʻIo. Mālō. Hoko pē muʻa ʻa e ʻAfiona mo e fakatokolahi. Fai ai e fakanonga, sālote, ʻio, fānau pea mo e fakamaau. ʻIo. ʻE ʻOtua, ʻoku mau kei hapai kotoa hake. ʻIo. Ngaahi fatongia ʻo e kau faifekau. Fai ʻaki ʻe ʻOtua e fakahekeheka ʻo e tamaiki. Lālao e meʻa kotoa pē. ʻOfa ke pehē. Faingataʻa ʻoku mau tafanga ai ʻOtua, fakamaau. ʻIo. Hai tuʻu ʻOtua te ke toe ʻekea ʻa e māfimafi ʻo e pule. ʻEiki, ko ia ia ʻe ʻOtua. ʻA e mau lotu, mo e mau hū ʻoku fai kiate koe. ʻOmi ai ha mau, ʻomi ai ha mau fakafiemālie. ʻOmi ai ha mau fakafiemālie. Fai ai, fai ai. Sīsū Kalaisi. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofoʻia ʻo ʻaloʻofa ʻi he feohiʻanga ni ʻo na hiki, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻEiki, ko ʻemau moʻui, ko ʻeni ʻa e moʻui. ha taha ko e ongo tehina Kalisi ʻa te pe ko Leilua ke na fai atu e fakamālō ki he meʻa ka ko e tala mai pē ke fakakakato atu leva ʻa e fatongia. ʻA ia, naʻa ku lave atu ʻanenai, faʻa ʻi ai pē ʻū meʻa ni ʻoku taʻomia ia. ʻO lele ʻetau meʻa ko e siʻisiʻi taha e fanga tuofāfine Sione Havea ko Tōkanga, naʻe mali ʻi ʻEua. ʻIo, ʻa Havea. Ka mei siʻisiʻi taha pē fanga tuofāfine ʻo Sihoi, naʻe toe mali pē mo ia ki ʻEua ko Nau, mali ki he kau vaka ʻuta. ʻI he, ʻia, ʻo sio atu ʻanenai ʻa e Sālomo, ko e meʻa ke nau lave ki ai ʻa Sālomo. ʻI he fānau ʻa Leilua mo Nasipa. Ka ko e konga ia ʻo e fatongia naʻe fai ki ai. Naʻe fiemaʻu pē ke fakakakato atu. Pea ne u lave pē mahalo ki he fānau ko ia ʻa Sese. ʻA siʻi ia ko ē ʻa Sela, ko e tamai ia ʻa Sihoi. Ko ia kuo motuʻa atu ʻa Sihoi ʻi he meʻa fakaʻeiki ʻi ʻOlikoni. Foha lahi ia ʻo Falanisese. Pea mo Vasiti, ʻa ia ko, ʻa ia ʻene fānau ia ko Falanisese. Pea naʻe ʻiloa pē ki Kaukengi, pe ko nautolu naʻe nofo vao ʻi Fetoa, ʻa Sese pea mo Molitoni, mo kau ia Tēvita ʻAlatini, mo Tuʻifua, ko e kau nofo Fetoa mo McKnight Fakasisila. Naʻe ʻiloa pē kau nofo vao. Ka ko e mali ko ia, ko e ʻapi ko eni tau taʻe hoko, ko e kelekele ʻo Kaulamusu. Pea ko e nofo, ko e meʻa naʻe nofo vao ai pē ʻa Sihoi ia, ʻikai ke fie haʻu ia nofo. Koeʻuhi ko e pehē ko e kelekele ʻo Kaulamusu. Nofo vao pē ʻa Sihoi ʻo aʻu ki heʻene mate ʻaʻana. ʻI he mau matu ʻe Timoni mo nautolu. ʻI he meʻa, ko e, ʻikai ke, ko e ʻuhinga lahi ia. ʻA e nofo Fetoa ko e meʻa pea lata atu ai pē ki ai. Pea naʻe ʻalu pē ʻa Molitoni ia ʻo nofo ʻia Sihoi mei heʻene kei siʻi. ʻI he meʻa pea ko e faʻa laulau noa, ʻo mau faʻa fakamataliliʻi atu pē, ʻa hono laulau noa ʻe Mele, mali ko Sihoi, ʻa Molitoni pea mo nautolu. Fakamolemole, fiefia kuo u lave atu ʻanenai ko ē kia Nau, ko e siʻisiʻi taha ia he fanga tuofāfine, kau vaka ʻuta, naʻe mali ia kau vaka ʻuta ki ʻEua, ʻi heni ʻa Lōpeti mo Feʻao, ʻi ko eni ki hē, pea hangē ko e fānau ʻa Sisi, tau fiefia ki heni ʻa Nau, ka ko Mālie, fānau ʻa Puipui, pea mo kimoutolu mālō hoʻomou lava mai, fakamolemole ʻikai ke u lava ʻo lau fakalautelau atu kimoutolu. ʻI he fāmili ʻo Moʻunga. ʻI he. ʻA e fāmili ʻo Moʻunga. Fotofili ʻo lave mai ki he fāmili ko ia ʻo Moʻunga. Naʻa tau pehē ʻoku lava pē ʻene foʻi lotu ʻanenai ʻo lave ai, ʻo lava ai fāmili ʻo Moʻunga. Ka ko e moʻoni ʻaupito koeʻuhi ko e fanga, ʻoku ʻi heni e fanga mokopuna ko ia ʻa Meleane, tuofefine ko ia ʻo Moʻunga, pea mo hono fanga tuofāfine, kau ai mo ʻAlisi Kisala, pea mo nautolu, ʻa e fanga tuofāfine. Ka ko e, sai pē ʻosi mahino pē fanga mokopuna ia ʻo Lupina, mo Fine, mo meʻa. ʻE mahalo ko e vā ua ʻi fale ni ko e fanga mokopuna kotoa ia, fāmili ko ia, ʻoku nau ʻi heni, tautolu pē ko eni. Mālō siʻi lava mai ʻa Vaiola ki heni ʻo tau. ʻO tau 80 tupu. Vaiola pea mo e faifekau pea mo Lute. ʻI heni. Toki tala atu ki he toketā ʻa Malakai Kulamatani fakamālō hoʻomou lava mai. Kau ʻinasi ko ia ʻi he efiafi ni. ʻI ai pē mo e niʻihi naʻa nau pōpoaki ʻofa mai ʻo ʻikai ke lava ʻo meʻa. Ko hai ko ʻanau? Ē? Pousini, ʻio, mālō. Ko Pousini, mālō siʻi lava holo e faʻē ko eni he meʻa. Naʻe fekau atu ke nofo maʻu e Kōviti 19 ka ko hono lahi pē ʻa Pousini ke siʻi lava mai. Tau fiefia siʻi lava mai. ʻAho ni. Fakamālō lahi atu. Ko e toenga ko e fāmili, ne lava ai leva pē mau kiʻi fāmili ʻanepō. ʻI he efiafi ʻo e Tūsite, ʻa e mau fāmili pē ai ko e Tupou Haʻalalo, ne lava atu ai pē ia, he efiafi Tūsite ʻo lava kotoa. Ka mou fakamolemole pē, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa lelei, fakamālō pē ki he fahu, ʻia Keovina, mālō, lava mai Keovina he efiafi, ko e tatau mai ʻa e folau ʻa Molitoni, maʻu mai ko eni heni, Neongo pē ʻoku ʻi ʻAmelika, ka ʻoku nau mamata mai. ʻIa, fai malanga ʻo tāpuekina. ʻOku mau pehē ke moʻui fuoloa ka ʻoku folau ke ki. Naʻa au mei Kalasiko vaʻinga ia au. Fakamālō lahi atu ʻaupito kia Houʻeiki kia Lopini, mālō hoʻo meʻa mai Lopini, ʻo fakalāngilangi ʻo tonu e meʻa ko eni, ʻoku maʻu ʻaupito kiate kimautolu. ʻIkai ke lava ke ʻatu fakamālō. Pea ʻuhinga kiate kimoutolu hono kotoa pē. ʻOku ʻi ai e kiʻi foʻi papanaki tuʻa hē, ʻatu pē ko hoʻo ʻoho ke te lava atu mo ia. Neongo pē ʻoku sai ange pē meʻa ʻi ʻapi, ka ke toʻotoʻo atu pē, ke ngalingali pē ko e meʻa ko e fakamanatu pē naʻa ke aʻu mai ki he meʻa ko e toni, ka ʻeke atu ʻa taha, ko e meʻa ʻi mei fē, ka ke pehē, naʻa ku ʻalu ki he kiʻi failotu Molitoni, ʻi he meʻa. Ka ke toki lī ai pē ko e meʻa, ka ke pia. Ko e, mou kātaki pē ko e kau meʻa talangataʻa ko eni naʻe talaange ʻikai ke taha ʻetau meʻa tautolu ʻe fai, ka ʻikai ke nau meʻa, nau ʻofa pē ki he fāmili ʻi heni. Mou lava mai. Fakakakato e fatongia.